copot. Ini kan kok copot. Kalau ngomong jangan sembarangan, tangannya nggak kepanjangan. Tapi ini bajunya kepanjangan, nah tangannya kependekan. Gak usah double begitu. Ini kan dibuka, Boleh lo gini lebih nggak? pendek. Boleh gini nggak? Orang botak pakai batik lagi batuk. Combo tuh combo. Lu pada mau makan? Iya, komandan traktir. Pilih menu dah. Bapak restoran. Kan saya orang restoran.